MaxFit 61 Frost Guys, Wireless. hari ini kita kedatangan barang mechanical keyboard dari Vantex MaxFit 61 Frost Wireless ya guys ya. Ini sebelum kita unboxing, tanpa lama-lama, ayo kita segera unboxing guys untuk packagingnya. Nah, untuk packagingnya sendiri kita dapat keyboardnya itu sendiri, terus kita dapat kabel charge USB Type C. Terus di sini ada untuk buka keycaps-nya. Nah, ini ada buku petunjuknya guys, yang nanti bisa dibaca-baca karena untuk mechanical keyboard ini sendiri banyak shortcut yang perlu kita baca. Ini terakhir di kartu garansi ya, kartu garansi dari keyboard untuk keyboardnya. Oke, tanpa lama-lama kita coba lihat. Nah, ini barangnya guys. Oke. Nah, untuk MaxFit 61 Pro sendiri ini sudah dilengkapi baterai ya guys ya, karena tadi kita juga dapat chargingnya. Nah, untuk fiturnya sendiri bisa Bluetooth, bisa wireless dongle ya teman-teman ya, tergantung nyamannya pakai yang mana. Oke. Oke, untuk ganti-ganti RGB kita bisa tekan press Fn plus M ya. Gimana nyamannya untuk RGB silahkan diatur, nanti bakal bisa dites ya ketika sudah punya device-nya. Nah, untuk cek baterai indikator bisa tekan Fn plus control. Oke guys, menurut gue ini cukup worth it, segera cek keranjang kuning buruan.